Oh! Es tut mir erschrocken. Komm, wir gehen. Okay. Nein! Ja! Jetzt haben wir dich. Ah, mit dir.